Lauschtert d'Beschreiwung vun de Profiller an notéiert d'Informatiounen an d'Steckbréiwer. A 6 Woche fänkt den Tournage vu mengem neie Film un a mir sichen nach verschidde Schauspiller. Mir sichen dës Profiller, Éischtens, Männer vu südlänneschem Typ, donkel Hoer an Aen an ee brongen Teint, tëschent 18 a 60 Joer, ongeféier ee Meter 70 grouss, net déck. Laang Hoer, ee Baart oder ee Schnauz. Keng Tätowéierungen am Gesiicht, um Hals oder op den Hänn. D'Männer solle gutt Franséisch schwätzen, ouni lëtzebuergeschen Accent. Zweetens, Fraen tëschent 25 a 40 Joer. Blond Hoer, hell Aen an hellen Teint gi gesicht. Piercingen an Tätowéierunge sinn ee Plus. D'Frae sollen och zimmlech grouss sinn, méi wéi ee Meter 70. Si solle Lëtzebuergesch, Englesch an eventuell eng skandinavesch Sprooch schwätzen. Sidd Dir interesséiert? Da kommt den zéngten Abrëll um 10 Auer op de Knuedler. Do ass ee grousse Casting an Dir kritt d'Chance, fir Äert Schauspilltalent direkt a spontan virun engem qualifizéierte Jury ze weisen.